Mayo ng buhay kang madukayan kang personalize kang MDRRMO. Anhawa kang 16 anyos na si Reniel Borbor, kan Barangay Aguada Norte, Magallanes, Sorsogon, alas 7 kasudmang aga. Enot nang napabareta ang pagkakawara ni Borbor kang nakaaging Lunes. Sa impormasyon, mantang nangunguaning shell sa salog na sakop kang parehong lugar, nariparo ni Borbor ang naanod na pag-iriba, napigpurbaran subot ni Borbor na isalbar, na naging mityaman kang sa iyang kagadanan. Tulos man na nakapagresponde sa lugar kang insidente ang personalized kang MDRRMO Magallanes, alagad kinagahan na kan ma-recover ang hawak kang biktima. Po ito, maano sa current, nasa ano hanggang kasagsagan kang paghumubas ko baga. Kaya pasiring sa Sorsogon Bay to current. Mga 20 meters to 20 to 30 meters away halig naman sa pinagpunawan. Maswerte naman na nakaligtas sa insidente ang tulong pag-iriba ni Borbor na anas minor de edad. Magurang puta, dahil pagpaparaturubutan, kung dahil man si kaiba, dahil pagtubutan dyan sa mga pagpunaw na yan, pag seafood, yan sa gilid ng dagat. Dahil unpredictable ang current ng tubig. Kaya iyo po yun ang pangapulan ta, lalo na sa may mga nasa hararan kang gilid kan tubig, na maging alerto sinda sa araw nga ni ko. Tapos kung may mga incident daan, on the spot, nagre-report ko ta sinda tulo. Sa datos kang opisina, ininang ikaduang insidente ning pagkabutod sa saindang banwaan. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kang biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.